Accá, onorá kissú manúic gúmor mazé hotá hoóde deikkó né? Kissú manúic gúmor mazé lore-sore hotá hoó, mogor íbaye hoói nofaré. Éilla diyán gúm asé, ekkánor nam óilde NREM, ar ekkánor nam óilde REM. NREM or maáni óilde non repeat eye movement, REM maáni repeat eye movement. Ibáre diyán zagar mazé bák goijjé. Ekkán zagar mazé sairgán stage óiye. Ek lombóror mazé óilde light sleep, dui lombóror mazé óilde moderate sleep, tin lombórot óilde deep sleep. Tóile yián NREM fúrai giyé. REM or mazé ki? Repeat eye movement. REM mane, REM or mazé zettó tuñí state iánor mazé foóñso, noóile 1 gónta, noóile 1.5 góntar mazé tuáñttú cóp banaiye. Toi repeat eye movement kiyólla hoóde? Yíanor mazé tuñí hotá hoilé yó hoit faro, sok loillé yó lorit fare, onor gaa loillé yó lorit fare, onor théng loillé yó lorit fare, onor honókkan partition loillé yó lorit fare. Tuáñr hár part loittó kiyólla saá, ér bútore tin dhoilla manúicoré scientist e proof goijjé. Ér bútore scientist e foóila lombóror mazé tuai faiyé dé, ér bútore ze manúic alcohol goré, nicá ókkol há, ítara nizor brain or bútore dhoilla bodhoilla báf ókkol luwai raké, dhoilla bodhoilla báf ókkol maincóre zahír gorí nofaré. Kiyólla? Ítara alcohol há, ítarattú hotá monot notáke. Toi ítara ratiya kúafor mazé, cópponor mazé yían deké. Dusára lombóror mazé tuñí bicí gúm zo, unlimited gúm zo, tuáñr gúm 8 gónta, mogor tuñí 10 gónta gúm zor, mogor arek gónta barái gúm zor. É sular mazé yó tuáñr yián óit fare, tuáñttú egos egos dhoilla bodhoilla cóppon ait fare. REM zennúa gúm asé, énnúa 1 gónta noóile 1.5 góntattú cúru ó. NREM zennúa gúm asé, énnúa 4 góntattú 7 góntar bútore ó. Assalamu alaikum, onoráttu scientific video ibá zodi fosón laiggé dé óile añáre comment or mazé share goríba.